I leave all my properties to my one and only child, Nike Igodomigodo. And for my sister, Tomisin Ajanaku, I want her to take good care of my only child, Nike. If you hear wetin all these tenants dey talk about you, eh? These people dem be winch o, eh? I just dey hear. Wetin dey talk? Eh? Why you come dey provoke na? Make we dey go, make I go see the person. They dey talk about me. Make we go. But, Tamara, I say make we go. I wan see the person wey talk about me. Eh? No! The way the person dey talk, eh? I come say maybe if you tell me the thing back, me go go relate to the person. So na wetin I just think say, but the way you dey provoke now, I come dey fear o. I don't understand. Na you the person talk about? No na. Eh, no be me. Eh, make I face the person now. This is the story of the super force of space explorers. Pamela, your mama dey call you for inside. She say make you come collect condense before e melt. That's my mommy. Robin Hood. I cannot and will never stay in another man's house. I cannot. Do you understand that? This is my final verdict. We are all moving back to Benin next week. That is my final verdict. Yeah.